Reka mbanze ndakubwira. Abakera tutaraca ubwenge twahora tuvuga ngo abasheri bacu tuzobasangira. Ariko ntukeneye ko natunga nimero ziyo. Ubu unye twaronse voie de sortie. Kera abavyeyi bacu wasanga aziga ubuzima ku mugabo gusa akavuga ati ninagenda canshikira hehe. anje vraiment ni mwiza. No, vuga mu Ari inzobe. Afise ubwanwa bumeze uko. Uyigomba uje mu rukundo. Ntari amakriteri ugira ko ku muntu mugwa mukundana. Urazi Ni swari we. Ne ukundana n'umusazi. Kiyo kintu c'amakriteri. Uvyivugisha utaragwa mu rukundo. Merci. Okay, nacho. Urugo ruraryoshe vraiment. Tubwira ibintu bitatu bajyanye bano. Nanyarukiritse. Mon chéri. Mon chéri aratesa ico ni cambere. Ikindi ni mwiza cyane gose malheureusement ntaza kubitahura mu kirundi parce que navuga ikirundi. Ne bewe ko waba hanze besto none gute? Besto ibintu araza kuvyakira. Premièrement nashaka kubamenyesha yuko Nk'akageso je nashatse kukanyegeza. Umwe atayi wabo n'undi agatayi wabo. Yesu we. Byoba byoroshe cyane ko ndakanyegeza emwe ntuzopfuka. Ukazokamenya nyene twashitse ndi mu rugo nyene uvuga ati none. Jai. Hello muraho murakomeye nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi kuba ari hanze yacu mu nkundire ndabwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cyacu arico canyu mushikirizwa na jewe Omario kuri Yagate TV uyu munsi nabazaniye abigeme beza cyane n'abakobwa beza bo mu Burundi aha mu gisagara ca Bujumbura reka ndabakire tuza kuyaga vyinshi tuza kuyaga kuri deba ni deba ijanye n'ibintu vy'urukundo baraza kubigisha bongere banabakebure ntimucikwe mugumane natwe reka mpere mu buryo bwanje mutwidondore Nitwa amazina yanje yose abavyeyi bampaye ni Gapfasoni Pierre Melody. Nkaba ndi mvukira y'Ibujumbura. Nkaba navukiye Tanga Nord. Akaba ari nk'ibyo. Nawe ndabaramukije cyane ku mazina ni Nizigimana Ani Joanis murakoze. namwe Ndabaramukije. Amazina nitwa Yes. Murakoze. Yambu cyane nanje ku mazina ni Ishimwe Lisartesa nkaba nishimiye kuba hano. ngo gwiki Lis bandanya Altesa. aratesa No, Altesa. nari mvuze ngo muri beza nababesheye Wakoze merci. haraga klima gakanye mukumva gute Neza cyane. ni neza cyane no kuba dafise abasheri ni neza cyane Ni neza. Ni neza nyene. ndari singo ngaha Nano. Yaje. niyo mpamvu mwese muri ngo murakavibinga muri iyi minsi usanga abantu ngo bari en couple hari utuntu ngo ba boyfriend banyu muca muza murahora kenshi cyane nivyo No. Ndibaza ko dufise umuntu ari marié hano arashaka kutubwira uko ngere bimeze sino ku bandi ntavyo tuzi cyane. Je nta byinshi no bivuga ko birenze c'est juste yuko biraryoshe kuri bari marié canke kuba utari marié ahantu hakanye hari canke kuba ufise subiramo ikibazo kwanza nabajije ati
muri bino biki oya nta gukata yo navuze ati muri bino bihe hakanye abantu bafite partenaire ngo bari mu nyungu kandi akenshi baranabonana cyane hariho n'ikindi ngo abantu bubakanye barimo baracererwa ku buzi cyane abandi ariko baracererwa ku ishuri nivyo je nibaza ko atari ibyo kubera yuko umuntu yubatse ntiyubaka mu gihe c'imvura gusa no mu gihe c'izuba bakicubatse rero mu gihe nk'ico umuntu ntashobora kuvuga ngo mu mbeho niho abantu baca baprofita kumva yuko wovuga yuko uburu uraga profita akabeho none iyo muri kumwe mu busho akabeho gakeneye none gashanda kubaza akabeho gakeneye na ruguru ragasanga kandi ngaha mu Bujumbura hashushe sagara ko abantu bari ruguru bo baramaze kubimenyera ivyo umva naho babimenyereye je crois pas yuko tu peux kuko urumva uko bigenda kose utegezwa kwama warondeye mukate utegerezwa kuja ku kazi nyamba akazi gatangura 7h30 ntuca utangura 8h ngo motifu harakanye canke ufise kuvyuka nabi vyanka kuvyuka misi yose nta muntu ndabona aryoherwa kuvyuka mu gatondo vraiment again basubira too much nubu unye ntibiri too much nk'umwunganira par exemple nk'uno munsi uno munsi imvura yazindutse iragwa gucegwa rero kw'aba fonctionnaire canke ku banyeshure nyene biri normal buke uyu munsi witwaje imvura hamejo na ntiyagwa n'ubundi nyene bazoceyekwa ejo hahisi none ko atari twese dufise akadeplacement ubu basi ntacyo warabyemerewe kubera yubatse hama namwe rero izo rencontre ntiziyongerekanye ku bakunzi banyu oya zagumye ari za zindi nyene erega baguma bakoze baguma bakoze ntibaca basibira ico hariho n'akandi no kwajutsa ko yuko rero abantu bafise ba diaspora urumva baguma babaye mu célibataire géographique naho nyene merci abantu bafise abashira ba diaspora ngo baba bafise aba besto yesu utegeze ko ufise mu besto kuko hari ibihe udashobora kwigwana ko wenyene kubera ko bambwiye oya ivyo bakubwiye si ivyo sha barakubesha barambesha kandi bambwira ngo birabafasha ahubwo wari kurondera wowe yabikubwiye basi n'uyo nyene apana kuri bose okay reka twinjire rero muri deba yacu uyu munsi deba yacu ivuga nk'uko onye ni kubera iki haba abantu bubatse canke abantu bari en couple ikintu cyo gucanamo gisigaye ceze cyane muri kino gihe biva kuki reka duhere kuri wewe sha yaranjanye mugabo sinzi igituma no kubwira je dirais ko ari igituma ari peut-être kubera ibihe dusigaye turimo urumva abantu twagiye turanormaliza ibintu bimwe bimwe canke ukutaba novuga gute loyal urumva envers umuntu wundi no ndazi no kwirengagiza ibintu bimwe bimwe nyene niko novuga je sinzi vraiment ngo ni igituma ngo niki iki ubikora nta raison nimwe bafise atari uko nyene abantu twabaye nabi aho ndiyo mwunganira akavuga ibitandukanye n'ivyiwe mwese nuko nyene reka bare kububatsa atwigishe sha namwunganira okay ndamwunganiye gatoya mugenzanje je nibaza yuko igituma abantu benshi bagira ama divorce canke batandukana bivana d'abord n'umwanya bamaranye en tant que couple hama bari marié naho biravana hariho abo usanga barahitanyemwo barafatanye mugabo ugasanga bamaze igihe gitoya bakundanye nta muntu n'umwe azi uwundi rero ivyo vyose bira-influence mu rugo kuko mu rugo
mvugiye cane cane hanini mu rugo hariho ingeso usanga utazi ku wundi utafashe rero umwanya ushobore kuba woyimenya hama winjiye muri urwo rugo uvuga ati iyi ngeso nari sanzwe ndayizi ndashobora kuyubakirako biragutuma wewe muri wewe uba blessé wumva yuko ubabaye cyane ku mutima rero igituma usanga ubu abantu benshi ubona ama rupture menshi iki abantu benshi hariho misore n'inkumi barafise naho nyene kumva yuko ushobora gusanga umwana à 16 ans à 17 ans amaze gukundana n'abakobwa 10 20 30 azoshika mu rugo afise d'abord yarabaye umumama yarabaye hari umwe abaye umumama undi yarabaye umupapa rero ukacu usanga kubaka ntibiboroheye comme mari et femme mugabo hariho n'abandi nawo ngo z'ubwitsi gusa kuri ico kintu ca mbere waruvuze je sinemeranya nawe ico cyo kuvuga ngo muri kwa ngo mama maze igihe gitoya mumenyanye wibuke yuko kera naje sinari d'accord kera ntiwamenya n'umuntu mugiye kubana nawe bakwereka ati nujya muzobana kandi barabana karamata bakavyara bakaronka n'abuzukuru mugabo tutibagiye kera barubaka kubera bubakira muri niko zubakwa abubu nawo kubera twajanye n'ibihe le divorce iroroshe cyane bisigura ba kera naho ataba yemeye uwo muntu yarubaka kubera yaba yigishijwe kubaka muhiri wabo baba traininga kubaka kuva bakiri bato mugabo ubu biroroshe kuba umuhungu wo mubwira ati hewe nta kuntu nakumwe wongora umwe wese yogenda kuye amakosa ari kuri mwebwe abakobwa oya n'umuhungu nuko nyene n'abahungu babo babategura kuva kera babategura baze ati mu rugo uzobura umugabo uzoba wifashe gutya na gutya rero pour dire kera n'ubu sico kimwe abahungu ni ikihe kintu cyahindutse vyarahindutse ubwo twe twarahinduye ubu nta bahungu bagikubita n'abagore ivuge wivugira abahungu twe twateye tuba abana beza ariko mwe namwe mwateye muba independent oya urazi ikintu kimwe abuni ku muntu oya je nande sinemeranye nawe kubera ko ntushobora kuvuga ngo abahungu ngo mwateye muba beza cyangwa abakobwa naho ngo twateye tuba independent no urashobora kuba uri independent umugabo uri soumise sivyo hanyuma abantu b'abagabo nawe ntuvuga ngo bagabo bamwabaye abana beza si babagabo nyene canke abahungu bagaruka bavuga ati ntagufise sinobaho afise uyundi canke afise abandi kuko nta mukobwa azoza yiruka inyuma y'umuhungu ntibishoboka abahungu nibo batuza ndoko baza kuturondera urumva ntawe uca uvuga ngo abahungu n'abana beza oya gusa yenda kubaza ikintu kimwe wowe hari umugabo mwobana akagukubita ukavyihanganira muri mwebwe ninde yovyihanganira kuburyo yoguma yubaka nubwo yomukubita urushi forcément sinovyihanganira mugabo wibuke ko abakera bavyihanganira nico gituma numva nyine ko amakosa ari wanyu none ndabaje niko zubaka oya sha ala paha ahubwo kera bubaha aveuglement hama muri uko gukubitwa naho ni hahandi yuko wasanga urumva uri umugore none ucinyijwe uri umugore ufise abana nka 5 6 sivyo bakuziga ko kazoza ariko amagara yawe ugasanga aronenekaye umva yuko oya gusa ntibakubita ajyamakofa mwe reka nanje ndakubaza ikibazo twadukofe tw'urukundo reka nanje ndakubaza ikibazo kurushyira ku murongo urukundo nanje ndakubaza ikibazo umugore agukubita uguma mu rugo kameme birabaho yagenda umugabo ibyo ntabwo vyakabaye birabaho umugabo wovyihangaye hariyo n'abagabo rega bakubitwa yego frère muri iki gihe hariho akantu nagomba kwajuta ko en fait si indépendance yaduze mu bagore ahubwo nuko ubu unye twaronse voie de sortie kera abavyeyi bacu wasanga aziga ubuzima ku mugabo gusa akavuga ati ninagenda canshikira hehe muhiri wabo ntibaza kumwakira bamubwira ati subiraho wagiye afise abana ategerezwa kurera ntashobora kubajana ntiyoronka indaro canke hacaba donc ubu unye uzosanga twebwe abavyeyi bacu bafise akazi na twebwe
ubwacu canke no grande sœur barafise akazi ku buryo avuga ati niyafata nabi ndafise icombeshaho nico si ukuvuga ngo ni independance oyaye ahubwo novuga ati ni evolution des choses idufashije kugira ngo dushobore kubaho novuga gute équitablement et également udafashwe neza ni nkuko umugabo adafashwe neza mu rugo nawe nyine ashobora kuvuga ati ndagiye co kimwe no mugore reka ndakubwire uramaze kubona yuko iyo mu buzima atayindishwa ufise shwa yo gukora ikintu uramaze kubona yuko ugikora neza kandi biyaranje kikagenda neza ariko mu gihe uvuga ati kino kintu chance ndakorana kiriya ico kintu nta nguvu nyinshi ugishiramo so no mu gihe ro mu rugo uvuga ati umugabo wanje niyagira ibi nibi nzoca sambura kuko je ndashobora kwibeshaho hari igihe usanga wihuse ntihari umuntu usanga yihuse agafata decision mu buryo bwihuse kumva zuko afise famille iza kumufasha cyangwa kumva zuko afise akazi keza ivyo ntimurabibona kuri ico uvuze c'est vrai cyane cyane yuko le choix yoroha cyane gose kubera ko uba ufise novuga ngo sinzobaho nabi ariko nabo nabajya bari babayeho bavuga ati nta yindi choix niko zubakwa niko bimeze ukungene batuntuye ku mutima c'est autre chose apana yuko ngo babara cyane gose mu bwenge ku mutima ugasanga umuntu agendana kabonge moi je connais beaucoup de mères canke abavyeyi batwitangiye imbere azaka kubwira ati je urugo wari kumashwa sinari kurujamo mugabo kabona baguma bafatanye amaboko bajana mu manza bamerewe neza ego cyane gose ubabonye ukabona barabanye 50 60 mais ku mutima merewe nabi donc umengo ni shwa nziza bamwe bemera kuvuga ati je ndiyerekanye je vais divorcer devant tout le monde et je m'en fous undi akavuga naho ati je m'en fous by'abantu bibaza nguma nabaye nga dans tous les cas tu souffres deko ni kuvuga abantu bakera benshi babubakiye ku nkovu ego cyane ndavyibaza bon si bose ibi rero ibiroto vyishimira ya divorce aba bantu babirinze inkovu oya nawo byishimira no kuri mugabo bishitse nta wutera ibuye uwundi kuko nibaza ko abantu babiri bavanye nta muntu numwe wo hanze azomenya igituma exactement vyabaye rero bishikiye abantu bamwe nantocuza ngaho kubatwenga washinyagure kuko nawe uri umuntu vyokubaho urumva si ciza nta nico nshigikiye kandi umuntu yizera kandi asenga mugabo hariyo deka usanga nyine usanga vyabaye kandi bishitse ntucujije abantu ikindi kivyanse nta kundi iki kibazo ngoma ndacerekeze kuri we nabonye yantumye cyane ni kihe kintu umugabo wawe yo gukorera ukaca wawukana direct shacho kibazo mega kiri banal gute ikintu yo nkorera aca naho kantu ubwo nyene yego ukavuga ati nta wundi munsi subira kurenza ko ndi mu rugo rwawe ankubise cyane gose hamwe kunyica ico nati cyo twakivuze ko vuga ikindi kitandukanye no gukubita oya nta kindi ikiki mufasha ari kumwe na sister wawe nta sister mfise umwe muri aba ubu muri abagenzi cyane ngahano uyu bon twese turabagenzi actually okay umwe muri abo ukamufata fresh barahantu muri guest tubanze tumuhebe uyo tubanze tuvuge kuri abanyene bari ngaha tubanze tuvuge kuri abanyene bari ngaha n'ubundi niwe yavuze uvuga nk'uyu iyo mureba tugati turahojeje umuryango wabuze woca ugira iki nagira wavyumvise woca umwica erega naje ubwanje bivuze numvise umengo simeyo neza oya bwira woca ukora iki none ikintu uvuga ati woca usambura nyene directe canke wovuga ati ujya n'umugenzi wanje kandi nikitse kandi yagenda ku mugenzi wanje urumva reka mbanze ndakubwira abakera tutaraca ubwenge twahora tuvuga ngo abasheri bacu tuzobasangira
ariko nukeneye ko natunga nimero ziyo. oya hareka tureke kwamvizaje ko byubaho no kubaho no mu byiyumviro no ntibibaho mu byiyumviro tureke kubyiyumvira ko byubaho Ubu usanga utabishaka ko natunga nimero za sheri wawe. oya numero ni normal ndamwajutira ko gatonya nubwo atari jewe nubwo atari jana n'abajije ikibazo premièrement abagabo canke abasheri baba turi kumwe ce sont nos frères urumva nos frères parce que nous considérons comme des sœurs donc si numva en aucun cas dans la tête dans le CMTP numva yuko je vais coucher avec mon frère byagenze gute nta nakantu na gatoya nta kuntu na kumwe rero donc ce n'est pas envisageable mais nibaza yuko nubwo wosanga umugabo wa bon en tout cas kuri jewe de ma part sanze ari kumwe n'uwundi muntu non pas ses fils n'undi muntu je no mubabarira kuko n'ubundi ivyo ntibishika ntibibaho mu buzima byo kwama byabaye kandi congratulations bese wawe yakubwiye ngo muzuba kajyanye ikindi ni cuko apart kumubabarira uwo nogenda ko wese afise iyo ngeso shaka abagize iki atunze akenye ari mwiza ari mubi mana uko ariko kose akijijwe atakijijwe ari ukuvanga yo kuvanga tu ne peux rien faire rero ntiwoca umureka ngo kubera ko yamvanze ahubwo tu vas essayer de savoir quoi qui vyashitse qu'est-ce que je peux faire pour changer cela ego wow ndakwishimiye ndaje vraiment ndamukomeye amashi uragurira garutse oya singuye ngo garutse mugabo nishuye neza yaravuze ngo live ngo wacumwica oya ni kubera wavuze muri twebwe erega byo bibabaje gusura nawe yaciye avuga ati ari ku bandi ega ntiyavuze kuri twebwe nko muri twebwe ntibinashika nabikubwiye on est des frères et des sœurs nivyo kunda uyigomba uje mu rukundo ntari amakriteri ugira ko ku muntu mugwa mukundana urazi ni swari we ne ukundana n'umusazi kiyo kintu c'amakriteri uvyivugisha utaragwa mu rukundo merci okay naco reka twigumire aho onya ukicivugisha ayo makriteri ndazi urayafise ego bon ego urafise ivyo uvuga ati mu buryo buri bwa physique haro physique ubu uvuga ati je nkunda abahungu bameze uko muri abo bagenzi bawe nta muntu afise umusheri urabona afise physique nk'ijya wowe ukunda yo yesu we nta numwe muri bo mana oya ndabitse ko bafise abagabo beza n'abasheri beza mugabo ntabo yo nta na gato nta numwe muri bo duhuza amastiri kandi Imana igira ibintu neza heureuse nta numwe afise nawe nta urabona aya vraiment sheri wiyo kumenga bon yo oya vraiment na mwanse kwivugira ku makamera oya niko biri nukuri wowe ugombwire yuko uburyo physique ukunda y'umuhungu yuko iya sheri wawe itandukanye n'iyo igatandukana n'iyo yego uko nta usa n'uyundi vraiment nta usa n'undi ukunda umuhungu ameze gute ahubwo uvuga ati umugabo we ameze gute okay yego tubwire sheri wawe aho yari yihenze vuze umuhungu ukunda arashobora gusanga uwo nkunda adakwije ajya ama caractéristiques nshaka akubwira uburyo physique ya sheri wawe imeze gute sheri wanje vraiment ni mwiza no vuga mu ari inzobe afise ubwanwa bumeze uko oya kaka nakiyaje arambara amarori ari chic nyene aratesa ni muremure ni oya aragereranya si muremure vraiment kamugasi ni mugufi nompa ama nawe wameze gute arirabura hanyuma turasuganwa ni muremure ntiyonze kandi uko ubwanwa nko nyine nkamaze ukagonganirako si bumwe ikizima buhari hama uwa gatatu nawe umugabo wanje aratesa première mon chéri
mon chéri aratesa ico ni ca mbere. Ikindi ni mwiza cyane gose, malheureusement ntaza kubitahura mu kirundi parce que ntavuga ikirundi, arashobora no kuvuga n'icongereza n'igifaransa. Donc novuga ati nta ma critère novuga ngo ntuzeya gusa aragangutse iconyene kandi kirampezagira. Oya ivy'ubwanwa barabufise mugabo je barabumwa. Arabufise mugabo arabumwa. Donc mwese nabumvise rero twumve nawe ameze gute? Shinga ntawe wanje ni mwiza. Ibyo byo ndabizi. Oya ni mwiza, uvyumva ko ari mwiza. Yego ni mwiza kuko nyene ni mwiza. Okay. Yeah. Hama ni muremure. Wumvise ko uwo muhuzi yirabura kandi ndakuje afise amadred. Ubwanwa nawo barabugabanya sico kimwe n'uwava bibazuka. Wowe ubwa mbere utararujamwe ntiwakunda umuhungu muremure? Hama aragangutse. Ego nta muhungu mugufi nigeze. Numva ko afise ya physique yoge. Uya rega nubwo bafise physique zimwe kandi non plus nibaza ko ta muntu numwe biba yavuze ngo yitayeho physique cyane gose. Watubajije ko ametsi twakugenya. Ushatse ikintu nkunze muri mwebwe. Uburyo mudahakanamwo ko abasheri banyu. Iki gihe benshi barahakana abakunzi babo cyane, ariko nyine muri proud birantangaje. Anje sinshaka kumuhakana parce que je suis déjà officialisé. Mucero munabavuga n'uburyo bamezemwo. Mbewe ko wawe abahanze besto none gute? Besto ibi ntaraza kubyakira. Araza kubyakira. Premièrement nashaka kubamenyesha yuko ndi umu entrepreneur. Nta mwanya na muto ufitiye ugo rukundo rwo hasi. Nta mwanya na muto. Nukuvuga ngo n'umwanya je mba ndinze ndonka ntari kumwe n'aba bakobwa mba njyana kandi mba nguwe neza cyane gose. Rero nta besto nuwo bayari yibaza yuko ari besto ndamuhojeje cyane. Oh no. Rega nubifate nabi ni brand ambassador wuriya musheri wawe. Abari ngaha mu Burundi. Sivyo none ni ikihe kintu twokebura abantu bubakanye cyane cyane canke n'abari en couple kugire ivyo bintu vyo guma bakundana bakavana canke bubakana bakagira ama divorce bihagarara? Wajije ikibazo higoye. Nka je noza guhanura bubatse gute? Genge no hanura bubatse peut-être. No, nubwo utabubibaye mwari kurabibona. Je pense yuko tant que umuntu atabari yumva ko ari prête yo kuja muri engagement n'undi muntu, pa kuvuga ngo murubatse n'ubyitwa ko mukundane basi mufise objectif commun, ubijemo uri prête ku no kubana n'uwo wundi kugira ama compromis kuganira ibiki n'ibiki kugire umenye yuko habaye ikibazo kanaka ntucutera ubivamo bas umenye ko uzoshama inguvu zikwiriye kugira ushobore kugwanira urukundo rwanyu kugira ntibi ntimuce mubivamo à chaque prise de bec niko nobivuga canke yindi ngorane yari yose. Jewe meze nk'umwunganira nobahanura aba jeune fille nibagire mariage nko kumenga ni competition. Melody yayigize nanje ntegeza kugira mariage ayigire nyene kuko yumva ko hageze kandi ari prête kubehera ngo nibanga kandi ribangirwa ingata si ibintu byo kupfa kujamo nyene kugira ejo wumvise ngo birandambiye ngo usohoka kugira mariage nyene wumva yuko ubundi l'idéal no kudasohoka nkubana karamata. Wewe ugire mariage nyene wumva ati asinkene amafoto meza nambaye urushungi ngiye nyene wana kubihagararamo. Madame nawe jewe guhanura ndibaza yuko sinohanura byinshi birenze ibyo bavuze bagenzi banje nuko nyene genre benshi bagende bazi ibyo bagiyemo
kuko après la cérémonie habaho une autre vie kandi kenshi iyo cérémonie iheze ubuzima harya nyene niho buba butanguye bwo mu rugo rero babifate comme si ni devoir baba bakwiye gukora parce que harya ni ikintu kiba kibaye rimwe bavuga ngo mu buzima ngo habaho ngo kuvuka mariage après le décès urumva ko ari ikintu gikenewe kandi c'inkoramutima rero mariage ndibaza ko umuntu wese akwiye kuyifata nk'ikintu kiri sacré kuko urumva ko ari ikintu deja n'Imana ijambo hama mu rugo nta muntu n'umwe atifuza gusenga vraiment mu rugo ni gusenga kuko ntihabura ibintu biza bibataka biza bishaka kubatandukanya kandi mwari mumeze neza rero vyiza no bahanura gusengera urugo ugiyemwo malgré naho wowe ubona bisa neza naho wowe ubona umenga birera vyose gusenga hama abo bidakunze naho nyene ntitwoca tubatera ibuye kuko si vyiza gutera ibuye umuntu gusa je ndakuravye ndabona yuko mu rugo uradoshe kweri waye umunyenga w'urukundo numva nifuza kumenya mbona umenga ntukuze cyane urabura ufite imyaka itari myinshi byari byoroshe gufata iyo decision yo kubaka hantuka je nagiye ndabishaka nagiye ndabishaka maintenant c'est 3 ans ndi mu rugo si mike kuko hariyo benshi bubaka batanayishikana umwaka umwe amezi angahe imyaka 2 bakaba bavuye so je nagiye ndabishaka kandi urugo ruraryoshe naturellement vraiment nta muntu n'umwe nobwira ati urugo ntiruryoshe urugo ruraryoshe vraiment tubwira ibintu bitatu bajyanye bano nanyarukiritse ibintu bitatu d'abord ni kuba wumva yuko wotaha ugahura n'umukunzi wawe uvuye ku kazi nta mikino ngo nabo nyine barahura n'abashiri baho ngo ico oya sico kimwe kirasanzwe kugira ngo icya kabiri ngo nayo cya mbere cyo oya guhura umwe wese ataha iwabo no guhura mu rugo uzi neza yuko ari akaramata sico kimwe ntaho bihuriye kwama musangira misi yose ntaho bihuriye n'umuntu muhura mugahurira mu kabare hama ukaca utaha wundi agataha kwama mubonana ugataha kandi we urara urumva yuko ataho bihuriye difference nubwo imbeho muyihunga amasaha ngahe utashyira gutuna n'ubundi urumva ko gitanda vraiment cumwe kitaryoshe hama ica kabiri shobora ikikigabasha ica kabiri nuko urugo urabizi ko ari umugisha kuba mufise uwo muri kumwe umwana mwaronkanye n'uwo mubakanye ico cose kirasumba kubera yuko ufise umwana ufise abana n'umugisha no muri kumwe gusumba tu es à la maison tu es seul avec un enfant urumva ko atari co kimwe icya gatatu tarakivuga hari ubuntu bw'ubwongoshwa bari bakeneye mu mumki oya narivuze urumva yaravuze ngo kuronka umwana narimvuze ati n'abandi barabaronka mugabo yaciye yongera ko umufise muri kumwe sico kimwe n'ufise muri sina abana oya we nawe urazi guta umuntu mu navuze uko bimeze abana nyene icya gatatu rero naco icya gatatu nurukundo ubona ntidusa nadushe natwe ukura tagata kurukundo baguha keya baguha ubwiza buguma buza uja kubwiza uja kuwundi nyene kubera ubuzi ko mu gatondo bavyuka bakubwira ati bonjour mon amour ça va waraye neza kandi uzi neza ko mwararanye mbwaka kubaza waraye neza tu veux quoi petit déjeuner ivyo vyose birasumba vrai gusa haro n'abantu bavuga yuko ngo utarubaka ngo uba widegemvye
kuko hari ibintu byinshi udashobora gukora umaze kubaka ariko utubaka kubera widegemvya ukabikora ivyo vyovyo nivyo ndashaka utubwire nk'ibintu uvuga ati jibi ibintu kwera ndabikora mu gihe ntarubaka gusa ni nubaka ibintu ndazi nzoca ndabiheba nk'ikintu uvuga ngo sikuvuga kugiheba komtele ni wa mwigidegemvye nyene uvuze kuko dufate niyumvira ati nduge ahantu canje ahantu urumva ndabimenyesha muhira numva saba uruhusha canke ndabimenyesha muhira numva ntufise uvuga ati wo twubakanye siwe ndabibwira canke ndamusaba uruhusha ku muvyeyi we umubwiye ati ndaduze quelque part mugiye muri ibi abwiye ati genda swat genda yumva ko nyene n'ubundi ari ibintu biri safe birimo nyene atakibazo wogira akubwira genda nibo umva mubakanye camambe wo mukundanye uzoza umubwira ngo muruhusha no umubwira ati nagiye muri ibi ndinga okay hari ikintu abantu bavuga ati kugire ngo umuntu muze murambane bisabwa kubanza ukamwiga ukamumenya niwe bintu umuntu akwiye gufatira kugira amenye ati uyu muntu twokundana kandi nkabona yuko vyogera kure nize critère umuntu yogirako mukundana uramenya uramuraba ukamwiga ukamubona ati habaye donc dufate peut-être harabaye ikibazo kanaka arabonye ikintu akimbwiye uko ese ariko akimbwira ambwiye nk'umpanura canke ambwiye nk'uvuga ati sinze subire kubona ukigira canke peut-être yakaze urumva vyose ni kwiga kuraba ubundi nyene areagisa ku bintu muriko muracamo hama ikindi naco ni sinzi ikintu uvuga nyene kindi mugabo ahanini ni kuraba uko kuntu azara reagisa ku bintu bimwe bimwe urumva nawe ukungene donc nawe uko nyene ukungene peut-être agize réaction nawe ukungene uciyigira parce que wabonye ukungene wabikoze n'umunsi peut-être nawe wacyushijwe hejuru canke nawe wavuze ati d'ailleurs ko yavyakiriye neza canke atavyakiriye neza est-ce que wabonye ko ngiziki abonye ko ngiziki yakoze iki aragihindura biciye bifata inzira urumva vyose ni vya bintu kwigana no kuraba ukungene umwe wese kurekuriranira kwanyu ahanini nibaza ko uraba kurekuriranira ku wundi gusa rero n'ukuntu usanga abakobwa umenga barashuhiye kubaka ugasanga akaguma avuga ati azohinduka nyamba afise amakosa ya naya azohinduka abakobwa nk'abo iyo ubumvise wowe ubifata gute reka mpijambo uyu jewe jewe nk'ivyo ndavyumvise birambabaza kubera ubibonye hakiri kare ukabitorera mu rugo hoho je nibaza yuko ari ibindi bintu kubera iki kuko deja ndaguha exemple nk'akageso je nashatse kukanyegeza umwe ataye iwabo n'uwundi agataye iwabo yesu we vyoba vyoroshe cane ko ndakanyegeza emwe ntuzopfuka ukazokamenya nyene twashitse ndi mu rugo nyene uvuga ati none njyaye kandi no mundazi ntitubuza ariko ntitwobura oya n'uyu yubatse yotubwira none ntiyari utuntu nyene yagiye dushashe kuri ico bavuze d'abord nta muntu amenya uwundi complètement naho muba mubanye nta muntu deja nawe we ugenda uri découvrir ko utuntu tumwe hama rero iyo mukundanye n'umuntu ukamubona ko akageso kanaka hari akageso ushobora kubona yuko udashobora gutelera vraiment uri umukobwa ndakubwira hunga uko kuntu uruvuze ngo hari utugeso ngo udashobora gutorera yego hari abakobwa ubu mushobora kuyaga wanashima nko mu bakobwa 10 batandatu muri bo bakubwira yuko gufata umugabo wabo abacitinze bitotuma basambura je namaze kubibaza abakobwa benshi nuko bakubwira nawe ni kuvyumva wewe ushobora kuba wo kumva ko umubabarira nkuko mugenzi wanje yabivuze ko yumubabarira je nibaza yuko vyubakireko kandi par après ntuzocuja kuvuga ngo urumva ngo je ngo yanshanze ngo turavaye
cubakireko ico cukibana naco muganyamba wo wumva yuko muri wewe iyo ntuzeya utoyishobora genda vrema kuko umuntu ntahinduka kubera motifu ngo agiye mu rugo wewe wogitorera yuko umugabo yoncanga ubishitsuka mucita ugasanga yagucitinze wowe bitorera so biravana sovana niki biravana na façon ati gute hariyo umugabo acitinga umugore kubera yuko uwo mugore wiwe usanga vrema mu rugo atoroshe gute atoroshe ashatse kuvuga gute ugasanga umugore nyene nawe nyene hanze yareguriye Burundi abari kumwe ku kindi mvuga pana kimwe ku kindi atari kumwe ku kindi naho urashobora gusanga hariho umugore mwubakanye ugasanga umugabo yaramubwiye nk'ubu ugasanga umugore atavyara nta mabara avuganye iyo ivyo birumvika oya ntibijumvikana kuvuganaho hari habo bavugana umugore ntayeme oya turacari kuri wewe kuja kubira je mugabo cane vraiment sinobiryoherereko kuko hari abantu benshi bamwe bariko baravuga ngo umugabo ngo nta na kimwe yasohotse hanze wakumva yuko yocamwe umugore nukuri ntibiryoshe kuko uko mubabara natwe dusohotse hanze niko natwe tubabara umutima w'umuntu n'umwe urimwe inyama nta numwe urimwe ubuye rero nta numwe vyoryohera ku buryo noca mvuga ngo urumva ngo ndamubabariye canke umutima wanje urirekuriye uko nyene directeur reka mbaze ikibazo cyane mace duheze ikiganiro dusubiye mu bihe by'ubwami wowe umugore w'umwami dusubiye kera nawe yabishatse nari kumubona avugiye ikigashaka usebuke ko umwami atigera atunga umugore umwe yatunga abagore benshi niko byari biri niko byari bimeze mais bien sûr kubera ko niko byari biri bivanye naho wavukiye mentalité donc dufate twavutse ubu sico kimwe ntibyakera uko bisanze ni kubibamo niko biri ni kuvuga mentalité ziri mu bintu bituma ingo zisambuka yego evolution yego ya mentalité kandi abashimire cyane murakoze nawe natwe turagushimiye ndabashimiye cyane ku mwanya mwafashe mukawuduha nizere ko dukoze iganiro ciza ariko twizere ko zokata ibintu bimwe bimwe ko dukata nivyo bizigisha abantu okay turabivugana hanyuma naje nizere yuko n'ikindi gihe n'abatumira muzotwitaba yego sijya mbere turakeneye ko tuvuga business vraiment nico nagomba mvuge ikindi gihe tuzoganira kuri business na cyane kwiteza imbere okay reka ndagushimira yo umuntu wafashe umwanya wawe ukaraba kino kiganiro kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma aho uri hose wawe big up on yourself